Vedon ensema la Neves che porta dant l numer 18 dela Usc di Ladins. La pruma piata ge vën dedicheda ala festa internazionela dela mere y ala setemena del lengaz ladin che se à tanche serà su. Te l'atualità duta na piata auzà fora i desvalives aspec dela manifestazion. Y vën rejonà ince dela conferenza laboratorie del professor Fernando Ramallo. La dezijion nia sorida de Simone Gianluigi, che se à tramudà da Brescia a Fodom. Te n pez se scumenza a fé i prumes lurieres anter chi projeté per i campionac del mond de schi del 2021. La senteda generela dela Cassa Raiffeisen Val Badia, che à ence renovà la inceries y elità l nef president. Te la piates de fascia la Neves che reverda l mond dela politica, co la posizion del'associazion Fascia do la radunanza, y la resposta dela UAL con la reflescions y la prospetives del movimënt. La gran bela giorneda de festa a Ciampedel en onor di senc Felip y Giacum, che à vedù ence l'inaudazion del frabricat storich tanche restaurà. Maria Piccolin à portà dant n referat storich sul stont. Prum bilanz positif per la neva Banca de Credit Cooperatif do la fusion. A pede l é la rubrica de Claudia Conta. Te sot l é l cianton del'Union. La neva referenta del'UTED Annelise Vian conta de sia esperienza y dela lingia de ativitedes portedes inant via per l ann de scola. L'azion de solidarietà di bec dela scolina de Sen Jan. La giorneda de festa indrezeda in ocajion de Sen Florian y l concors del retrat. Prumes caranten del grop de musica de Urtijëi. L'atleta de schi à serà su sia cariera agonistica, te na intervista conta de sport y de sia vita. Per chel che verda l sport, la partida de balon del Fascia contra l Piné. Y la ritmica con i resultac dela sozietà fascena te l'ultima prova regionela de campionat. Y mingol de bilanz y programes dela sozietà Moenata. Su la Usc di Ladins ogni vender podede truer la neves da duta la Ladinia. L priesc del abonamënt per l 2018 l é de 69 euro. Per info y abonamenc podede ve ojer ala redazion de Fascia sul stradon a Sen Jan. Telefon 0462 7645 45. Mail fascia@lausc.it. L sfuenter ladin l é ence online sul sit www.lausc.it o te la botëighes de sfoes de duta la val.